Ri tshi livhuwa Mudzimu ro swika hafha mavhiḓani, nda ndi khou ri ri tshifhinga itshi ndi humbele vhafunzi vho Maisha vha ri vulele mushumo nga thabelo. Kha ri bonye maṱo. Dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo, Mudzimu washu, ri khou vha livhuwa matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri khou livhuwa tshifhinga tshe vha ri fha musi ro swika fhano mavhiḓani uri ri ite mushumo wa mbulungo. Ro vha fulufhela ri ri vha Mudzimu nṱha ha midzimu yoṱhe, vha Mudzimu nṱha ha zwoṱhe. Kha vha ri tonde kha mushumo hoyu, vha vhe vhone vhane vha ri farisa, vha vhe vhone vhane vha vha na vhalidzi na mashaka na dzikhonani, vha vhe vhone vhane vha ri khwaṱhisa vha ri fhumudza nga tshifhinga hetshi tshine tsha ri konḓela. Ro vha fulufhela, ri khou ri Mudzimu washu, kha vha ri farise ri ite mushumo hoyu nga mulalo, ri ite mushumo hoyu nga vhudele, ri ite mushumo hoyu vho ri fha nungo ri na vhuthihi. Ri ri vha Mudzimu are na musi zwi tshi khou konḓa vha ḓi vhonala phanḓa hashu. Kha vha ri range phanḓa kha zwoṱhe zwine zwa ri dina na zwine zwa ri vhaisa. Ro vha fulufhela, ri ri Mudzimu washu, ri kumedzela na muḓinḓa wa vhone vhane vha kha ḓi yo fara tshipiḓa hetshi tsha mbulungo na mishumo yoṱhe ine ya ḓo itiwa nga nḓila ine Mudzimu washu yo puḽaniwa ngayo. Ro ri Mudzimu washu, kha vha ri tonde vha ri shudufhadze, vha tshi itela u rendiwa na u khoḓiwa na u huliswa ha dzina ḽavho, nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo. Amen. Ndi ḓo dzhia tshifhinga hetshi nda tshi ṋekedza Vho Champlain vha ita mushumo wavho. Ro livhuwa. Khamusi ri sathu ya phanḓa, ndo hevhedzwa hafha nga muṱa uri hu na nguvho ine khou ḓo tsa na khamusi ya ri tou wana kuimbo uri khamusi vha zwi ite nga ngo tou ralo. Kha ri wane kuimbo kupfufhi vha muṱa vha tshi khou vhea heyi nguvho ri sathu ya phanḓa na mushumo washu. Tsho fhiraho. Ri khou ḓa kha part 3 ine ndi ḓo humbela vhathu vha tevhelaho vha ḓe nga ngeno phanḓa. Gundo Mulovhedzi na Shudufhadzo Matsila kha vha ḓe nga ngeno phanḓa ndi sathu vha tshipiḓa itshi vhafunzi vho Maisha. Gundo Mulovhedzi na Shudufhadzo Matsila. Ndi ḓo dzhia tshifhinga itshi nda fha vhafunzi vho Vice Bishop A.E. Maisha vha ḓa na thero ya tombo. Ndo livhuwa mutshimbidza mushumo. A ri nga ḓo dzhia tshifhinga, ndi ḓo ya nda vhala mafhungo hafha o ḓoweleaho kha bugu ya Genesis chapter 35 ndi tshi khou vhala verse 19 nda guma kha verse 20. I vhalea nga nḓila heyi. Rahele a fa a vhulungwa henefho nḓilani ya u ya Efurata, hune zwino ha pfi Betlehema. Yakobo a mbo imisa tombo ḽa tshiga kha tshalo tshawe, ndi tshenetsho tshiga na zwino tsha kha ḓi vha hone kha tshalo tsha Rahele. Kha ri bonye maṱo ndi ite thabelo. Dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, Mudzimu washu, ri khou vha livhuwa, ri tshi khou vha livhuwa vhona kha tshipiḓa hetshi tshine ra vha khatsho, tshipiḓa tsha tombo, hune ra khou ri Mudzimu washu kha vha vhe vhone vhane vha fhaṱutshedza mushumo hoyu, kha vha vhe vhone vhane vha fhaṱutshedzavho na vhe vha bvisa zwikwamani zwavho vha tshi itela uri mushumo hoyu u vhe wa vhudele nga nḓila heyi. Ro vha fulufhela ri ri Mudzimu washu kha vha vhonale vha tshi itela uri ndi wane u khoḓiwa na u huliswa ha dzina ḽavho nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo. Amen. Thi nga ḓo vha na mafhungo, ndi tenda uri heyi vese nda i vhala vhathu vha vho i ḓivha nga maanḓa, vha nga to ḓivha na zwa uri ndi nga ri mini arali ndo vha ndi tshi khou yo i funza. Zwino ri ḓo humbela vha khou tibula vha ḓa vha ima nga hafha vha ri tibulela tombo. Masiari vhathu vhoṱhe. Masiari hu tshe nga matsheloni ndo to ḓaḓa. Lufu lwa Vho Matsila lwo ri kwashekanya. Ndo ima hafha ndo imela vhadzulapo vha Zone 4. Vho Matsila ndi mudzulapo wa fhano Shayandima Zone 4. Vha dovha vha vha mudzulatsini. Hafha ndo tou ṅwala zwiteṅwa zwi si zwingana zwine nda tama u tshimbila khazwo. Vho Matsila vho vha vha mudzulapo ane a tenda u vhusiwa nga vharangaphanḓa vhe vha vha nangiwa. Ro dzula navho musi ri tshi amba uri riṋe sa vharangaphanḓa ri khou vhona uri hezwi zwi tou rali. Vho vha vha si muthu wa u hanedza, vho vha vha tshi tenda kha zwezwo zwa vharangaphanḓa vhavho. Ro vha ri na mulanga we ra tendelana sa vhadzulapo uri musi ri muṅwe a tshi ṱangana na khaedu kana a tshi ṱangana na khombo, ri ita hezwi. Vho Matsila a vho ngo vha muthu a hanedzaho. Vho Matsila naho vha siho, mulanga we ra u fara navho vho vha vha tshi u isa phanḓa. Nṋe ndo vha ndi tshi dzula na bugu ya Matsila, vhathu vha Matsila khamusi vha nga vha sa zwi ḓivhi, na zwino i muṱani wanga. Heiḽa bugu yo badelwa ṅwaha woṱhe, a hu kolodiwi tshithu. Ro vha ri tshi langana uri ri khou ita tshifhio, Vho Matsila vha ri tshelede ndi ḓo vha transferela. Ndi khou tenda kha zwezwo zwe vhone vha amba. Vho Matsila ro dzula navho hafhaḽani, kha nṋe vho vha vha tshi tou nga sa khaladzi, ndi malume wa vhana. Vho vha vha tshi ima hafhaḽa nṱha Vha vhidzelela vha ri Miashaki ndi hafhaḽa getheni, ra amba muṅwe na muṅwe hangeini, ra fhedzisela ri khou ṱangana vhukati ha bada. U ṱuwa Vho Matsila riṋe zwo ri vhaisa nga maanḓa sa muṱa ngori ro vha ri khou tshila sa family. Ho vha hu si na Matsila hu si na Ramabulana. Ṅwana wa Ramabulana a vha a songo vuwa, Vho Matsila vho vha vha tshi ita zwoṱhe sa mubebi. Ndi ḓo tou founeliwa uri ṅwana u tshilidzini, vhone kha vha vhuye ndi ḓo vha isa tshilidzini. Ndi si na tsho tshimbila ri sa sheli peṱirolo ri sa iti mini. Vho vha vha si muthu o no thusa a tshi ṱoḓa tshithu kha muṅwe muthu. Ro vha ri tshi wana thuso yo fhelelaho kha Vho Matsila. Vho Matsila vho vha vha tshi funa nga mbilu, vha sa funi ngouri hu si na zwiṅwe nga murahu. Vho Matsila nṋe ndo vha ḓivha nga 92 ri tshi pfulutshela hafhaḽani, a vho ngo vhuya vha vha Vho Matsila wa khakhathi. A ri ḓivhi hu mudzulapo ane ra vhuya ra senga mafhungo awe a dzikhakhathi. Ngauralo nṋe ndi khou ri lufuno lwe vha ri sumbedza riṋe sa vhadzulapo, na riṋe kha ri sale ro farana na vhana vhavho, ri ise phanḓa nga neiḽa nḓila. Nṋe ndi afha a thina na maipfi, ndi nga tou ri khaladzi anga kha vha eḓele nga mulalo, na riṋe ri ḓo vha tevhela. Ndo livhuwa.